Viajo sin rumbo, sin destino. Huyo a escondidas, acompañado de una máscara que protege mi esperpéntico anonimato. Pongo kilómetros de por medio, construyendo a mi paso murallas de papel y lágrimas. Escapo de un desengaño, de una ruptura. Viajo con rumbo. Con destino a no importa qué lugar. Hoy puedo celebrar que ha sido el peor día de mi vida. Solamente deseo escapar de esta amarga y cruel realidad. Juro no volver a sentir el dulce cosquilleo de una lágrima con nombre de hombre. Juro no volver a cometer el mismo error. Las calles que antaño envidiaron mi felicidad están ahora llenas de gente. Ellos ríen, pasean, se besan, se abrazan, se miran. Yo, en cambio, cargo toneladas de lágrimas negras. Yo, en cambio, me arrastro por la ciudad de esquina en esquina sin olvidar ni un momento cómo en unos segundos puede derrumbarse una relación construida con cimientos de diamante. Cómo unas pocas palabras bastaron para sepultarnos entre toneladas de escombros, para despertar día tras día en un pozo sin fondo. Cientos de calles me separan del escenario de la batalla. Él, ataviado con armas en formas de palabras vestidas de mil excusas. Yo, defendiéndome con un escudo de agua y jabón a punto de estallar. De pronto, tu odio. De pronto, mis lágrimas. Finalmente tu amarga victoria. Finalmente mi eterna derrota. Por siempre tu media sonrisa. Por siempre mi inundada y salada huida. Intento buscar los porqués para retrasar mi huida hacia tu olvido. Lo intento, consiguiendo únicamente odiar tus palabras con disfraz. Odiar tus abrazos a otro, odiar tus besos infieles, odiar todo aquello por lo que he llegado a morir por ti. Entretanto, recorro kilómetros de asfalto iluminado por luces de semáforos bailando entre sí, de luces de farolas inertes que iluminan mi camino. Neones que despiden a amores en metálico, dispuestos a olvidar arrepentidos su amor de cuarto de hora. Mis labios apretados para contener el llanto, mis ojos ahuyentando unas lágrimas que se amontonan a la espera de que mis fuerzas cesen por fin, mi corazón arrodillándose, mi boca entreabriéndose y mis ojos humedeciéndose. Me alejo de ti para siempre. Dejando atrás años de ilusiones, de abrazos rotos, de millones de te quiero sinceros, sabiendo ahora que todos ellos fueron compartidos, sabiendo ahora que no era yo la única protagonista de tu doble vida. 3000 días caminando a ciegas junto a ti, confiando en tu sonrisa, 3000 alientos que me entregaban todo el oxígeno que necesitaba. Ahora, cientos de calles me separan de ti. Tantas como las falsas historias que me envenenaron. Tantas como los deseos de llorar que ahora siento. ¿Por qué? Después de jurarnos amor eterno,
¿Por qué? Meses después de un sí quiero en donde pensé ver en tu mirada una eternidad a tu lado. ¿Por qué me dejaste que me elevase a las más altas cumbres para sentirme tan amado, tan deseado, tan envidiado ante tantos y tantos ojos? ¿Por qué nace hoy tu valentía para retirarme la nube en la que tú me aupaste para dejarme caer? Nuestro mundo, nuestro nido construido rama a rama para ver crecer el fruto de nuestro amor. El lugar donde en mi ausencia ejecutabas tus más oscuras perversiones con una mujer que no llevaba mi nombre. No, no seré capaz de perdonar jamás la cobardía de ocultar esta historia durante tanto tiempo. Tiempo en donde una inmensa mentira te envolvió para salpicarlo todo a tu alrededor cada día, cada hora, cada minuto, cada segundo, cada una de tus respiraciones. El recuerdo de aquel momento se ha tatuado para siempre en las más profundas entrañas de mi corazón. Abrir la puerta y verte desnuda junto a otro cuerpo, abrir la puerta y ver el mundo congelado, mi sorpresa, tu sorpresa, la sorpresa ajena, todo rodando dentro de una gota de aire en forma de milésima de segundo. Abrir la puerta y tus palabras entrecortadas, el tapar tu desnudez con nuestras sábanas sin mi sudor, tu reacción a la vergüenza, su reacción a la incomodidad, y mis muros, desmoronándose torre a torre, piedra a piedra, ilusión a ilusión. Hoy inicio una nueva vida aterrada por el presente y el futuro, sola, con miles de sentimientos callados por la soledad, con café sin compartir, con música sin compañero de baile, sin nombre donde llorar, sin nadie a quien poder explicar lo tonta que he sido al no haber sabido descifrar todas las señales que me enviabas. Ahora, una mesa en donde se presentan boca arriba todas las cartas que me quedan para jugar la partida de mi vida. Mi derrota, mi fracaso, mi vejez, mi desilusión y mis pocas fuerzas para volver a creer. Esta noche inicio un nuevo viaje hacia caminos desconocidos que me llevarán a quién sabe qué lugares, y lo hago desde mi particular punto de inflexión. Desde él, embalo millones de cajas repletas de sentimientos. Las cierro con cada una de las lágrimas que resbalan de mis mejillas, tatuando en cada uno de los lomos de cartón un nombre, su nombre. Ahora, un eterno y oscuro horizonte en el que buscar una nueva alma gemela, que logre sanar una ilusión herida, para simplemente volver a creer. Hubiese regalado nuestras vidas antes de que mis besos te supieran a nada. Ojalá este día no hubiera existido nunca.